Hello, hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher. And for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and we're diving into the final episode of the last Twilight, episode 12. It has been a journey, 12 episodes, 12 weeks, so that's about 3-ish months for you guys. I came and I think when the series was already like on episode 5 or 6, so it's been a little bit less time that I've been watching it, but still I've been along for the ride, and it's been such a beautiful series, such incredible direction, cinematography, the acting has been fantastic. I've loved the groundedness and the realism in the storyline, and now we just have to see how we finish this out. So last episode we had that whole gotcha fake out moment where Day got the eye transplant or the cornea transplant, and it did not work. It did not take it. He had an eye infection or something, and his body rejected it, and that's unfortunate. Like I already said in my commentary there, he was just starting to get comfortable with the idea of being blind, so that just felt like a unnecessary 1-2 punch to get his hopes up and then bring him right back down. And then towards the end of the episode, he ended up breaking up with Mok, or at least telling him that we should break up, because Mok lied to him about getting accepted to do the job over in America, because Mok had his first kind of experience alone with Day where there wasn't anyone else taking care of Day, and he was just he found himself thinking things and doing things, acting in certain ways that pretty much everyone else had been acting from the beginning of the series. So that little lie really hurt Day, and yeah, Mok seemed a crumbled mess at the end of the episode. So we're gonna dive in and just see how they wrap up this story. And before we get into the reaction, if you saw over on the community tab of my channel, I recently made a post where it looks like the 500 Twitter likes challenge was not quite going to happen this month, but I gave you guys an easier challenge. If we can get the Drama Llama YouTube channel to 500 subscribers by the end of the month, then I will start to release my YouTube edits for either Boys Planet, Vincenzo, The Devil Judge, Cherry Magic Thailand, or His Man. And if we can get it to 1,000 followers by the end of the month, then I will release 2 of those series on YouTube. So currently there are 181 subscribers, and I've got over 50,000, I think 55,000 subscribers on my channel here. So it is very doable. At least 1,000 people watch this reaction within the first 2 days, so it is very doable. I believe in you guys. So if you guys enjoy BL series and you want some extra ones released to YouTube, get to subscribe into the Drama Llama YouTube channel. The link will be down in the descriptions, and go ahead and like and comment on videos that are already there. Okay, back to the reaction. ผมมองเห็นครับเคยมองเห็นการมองไม่เห็นอาจจะดูเป็นเรื่องใหญ่แต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องรับมือให้ได้เพื่อต้องใช้ชีวิตอยู่ต่อไปสิ่งสำคัญคือเราต้องหาให้เจอว่าท่ามกลางวันเวลาร้ายๆเหล่านั้นเรายังเหลืออะไรอยู่บ้างเมื่อเราปรับตัวได้ทุกอย่างก็จะดำเนินไปตามปกติ That is a large stack of คนร bread. อบตัวเราก็ต้องปรับตัวด้วย Lord, all those carbs. ปรับไปด้วยกัน And they still stay skinny as hell. Makes me mad. Okay, he did go back to school. Good. หลังจากพายุผ่านพ้นไปคุณก็ไม่ใช่คนเดิมอีกแล้วคุณจะรับรู้ได้ว่าฟ้าหลังฝนสดใส Boy, this feels like the end of the episode. You better be an author, potentially.
Or is that just like the title of this event and you're speaking at it? Either way, go on ahead, ดีจ้ะ baby. ยิ้มโอเค ขอบคุณครับ น้องเดย์พี่อ้นมาหาค่ะ อ้าวจาน เดย์อยู่ข้างหน้านะ ขอบคุณครับ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้สะบัดสำนวนใช้ได้เลยนะเนี่ย เขียนหนังสือสักเล่มเถอะครับจาน โอ้ย มันไม่ง่ายนะดิ ไหนจะต้องอ่านให้คอมเขียน ไหนจะต้องนั่งตรวจอีก ยากอะ Difficult but not งั้นไปตาม impossible. คนนั้นเขากลับมาช่วยเขียนดีไหม 3 ปีแล้วอะป่านนี้เขาคงไปมีแฟนใหม่ 3 years, Lord. Okay, y'all just give me a major ass time jump. My God. Okay. เฮ้ย แล้วนี่เมื่อไหร่จะไปสงขลาเนี่ย พี่ปาเขารอเจอเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวที่เที่ยวใหม่เยอะแยะเลยอะรับรองไปรอบเนี่ยมัน ถ้าไปนะเดี๋ยว Okay. หากินอะไรในร้าน Are we gonna get any flashbacks to the last 3 years and things that have happened? How we got to this point of healing? Or are we just gonna say everything's healed and bye? You better be a chef with your little backwards hat in Hawaii. นั่งกะเพราไก่ได้แล้ว Order pad thai. Okay. Smoke. Yep. Pad Thai sauce. Okay. And dry shrimp. Yeah. เฮ้ยหมอก Oh, you're here บอกมีธุ too. ระสำคัญ เดี๋ยวก็ตกเครื่องหรอก เฮ้ย ผมจัดของไว้หมดแล้วพี่ เหลือแค่ถอดถุงออกไม่ได้เลย มึงฟังกูนะ กูให้มึงไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวให้แนนจัดการตรงเนี้ยไปได้แล้ว ตรงนี้เหรอ เออ เฮ้ยแนนกูฝากด้วยนะ Thank you, fine ass man who was not problematic in any way, shape, or form. I appreciate you for the job and these nicely fitting pants. Lord. Thank you, cameraman. เออเจอกันหมอก I see you in your fine ass self. You better be getting married แล้ว tonight. ค่ะ รอหน่อยนะคะ อีกนานไหมคะกว่าจะมาถึงนะคะ โทรตามแล้วค่ะ พอดีเขากำลังกลับจากสนามบินกำลังมาแล้วรอหน่อยนะคะ ได้ค่ะ You better just be pretending he's the groom so that he can come and see your dress. Because I already done shipped you with night. We I do love this off-the-shoulder moment. I love a good off-the-shoulder dress. เจ้าบ่าวมาแล้วค่ะ That's what I thought. Okay. Were you at the airport picking up Moke? Is that what was going on? พอดีเธอไปส่งแม่มา เอ้ยเดย์แม่เขาฝากของมาให้มึงด้วยอ่ะ นี่ Y'all out here doing this big reveal that he's the husband like I didn't already know. เดี๋ยวกูไปร้านเลย อ้าวเดย์ไปไงอ่ะ ให้พี่ไปส่งไหม โอ้พี่พอใจ จะไปส่งทั้งชุดเจ้าสาวเนี่ยนะ ไม่เป็นไร ผมไปเองได้เรียกเราด้วยละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่พาไปส่งที่บันไดดีกว่าไหมคะ ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ มาเร็วมารีบเปลี่ยนชุดเร็ว She said, take your clothes off. Same girl.
Also, it's bad luck for the groom to see you with the wedding dress. Tell him to turn around and close his eyes. Or maybe that's just like an American superstition. And are you not gonna look up and see him? Okay, you did see him. Come on, soundtrack. You're gonna let him go by though. Come on, cinematography, you better shoot slow motion escalator pass with this gorgeous soundtrack. Yes! Just like that, all those feelings just come rushing back. You feel someone looking at you? Okay. Right, now's not the time to reconnect. I get it. P.O.F. just knows how to shoot a good series. Ugh. Don't... Okay, I'll leave him be. You don't have to come back into the series. We can leave him out of this episode, but I'll leave him be for now.รอแป๊บนึงนะครับกำลังเดินไป ถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ ขอบคุณครับ You better stop. รถจอดอยู่ที่ล็อบบี้รบกวนหน่อยนะครับ It's been 3 years. Does he still recognize your voice? Of course he will. What am I talking about? Are you gonna let him know it's you? Does he secretly already know? You smell exactly the same? Mm-hmm. It feels too familiar. I love how they're talking so intently without using any damn words. You can say words. You can mask your voice. Do it in a higher tone, so maybe he doesn't quite understand hearing that it's you. Like, you've already done the voice changing thing when y'all were on the beach. You can say words, baby. You gonna say words and then send him off. Come on, soundtrack! You better stop with this editing. Come on! Rude and disrespectful. Girl, just tell the car driver to stop driving. Mook said you ain't the only one here for Poor Jai's wedding.
เฮ้ย ขอบใจนะ แหม แค่มาก็ดีใจแล้ว นึกว่าโกอินเตอร์แล้วจะหยิ่งมาแต่ซอง ที่จริงเนี่ยกูมาต่อวีซ่าเฉยๆเว้ยงานแต่งมึงอ่ะกูมาเป็นของแทน เอ้ยหมอกได้คุยกับไอเดย์มั้งปะ Technically, yes. ให้เขาผลบล็อกผมก่อนเดี๋ยวพี่ทางผมเนี่ยยังไงก็ได้ ถ้าเขาไม่อยากคุยก็ไม่คุย ไอเดย์มันเปิดร้านหนังสืออยู่นะ ร้านหนังสือเหรอเปิดกับใครเปิดที่ไหนแล้วเปิดไงพี่ แนงบอกไม่อยากรู้ไง Y'all better be their greatest shippers and พี่ช supporters. วนผมคุยผมก็คุยป่ะ เอาแมปไหมล่ะ เดี๋ยวกูส่งให้ โอ้ยไม่เอาอ่ะจะทำวีซ่ามึงทำไม่เสร็จเลย ไม่ไปหรอก โอเคอย่าให้กูเห็นนะมึงแอบไปอ่ะเฮ้ยอะไรเธอ นี่เหรอไอ้หมอกไปเราไม่ให้ไปดูขวัญนะเธอดูนี่นะไปแล้วเนี่ย It's like, y'all don't need to tell me. I got my ways. Now I'm just gonna go out here and watch him. Go all stalker. Read Everyday สวัสดีครับ สนใจหนังสือแนวไหนหรือว่าชอบเล่มไหนเป็นพิเศษเนี่ยบอกได้เลยนะครับ คุณลูกค้าสนใจหนังสือเล่มไหนไหมครับ หรือว่าอยากจะเดินดูเงียบๆก่อนดี That sense memory, child. ถ้าพวกหนังสือทำอาหารเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับ อยู่ด้านในครับพี่หมอก ได้รู้ได้ไง You smell just the same. ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วอะยังใช้น้ำหอมที่ผมให้ไม่หมดเลยครับ ก็พี่ใช้เฉพาะวันโอกาสพิเศษเท่านั้นนะ วันพิเศษ So we're gonna let bygones be bygones. เริ่มต้นใหม่กับคุณคนเดิม หนังสือความหมายดีนะเนี่ยพี่ว่าพี่ซื้อเล่มนี้แหละ I'm sure you are. ผมว่าไม่น่าเหมาะกับพี่มั้งครับ ไม่นะ พี่ว่าเหมาะที่สุดในร้านนี้แล้วแหละพี่เอาเล่มเนี่ย ธรรมบรรดาธิการหนังสือหลายเล่มบอกให้เราก้าวผ่านอดีตและเดินต่อไปข้างหน้า แต่หนังสือเล่มนี้กำลังตั้งคำถามว่าหากอดีตที่ผ่านมางดงามมากเราจะยังองค์กรอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้หรือเปล่า Maybe. ก่อนอ่านเนี่ยช่วยจ่ายเงินก่อน He said, buy my shit ขอโท first. ษครับ ให้ผมจ่ายทางไหนดีอะครับ นี่ครับ สแกนจ่ายครับผม ผมใช้รายเดิมอยู่ไหม พี่จะได้ส่งสลิปให้ ส่งมาแต่สลิปนะครับ อย่างอื่นไม่ต้อง เจ้าของร้านเนี้ยดุจังเลยเว้ย Girl, what else is new? พี่ก็แค่อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณคนเดิม พี่หมอก อะไร พี่อาจารย์ชื่อหนังสือ ผมก็ไม่
ว่าอะไรนี่ แค่อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะครับ ที่มาอุดหนุนเดี๋ยวผมเดินไปส่ง ยินดีครับ Y'all better still have the same flirtatious energy. ไปสิ พี่ไปก่อนเลย ผมเดินช้า Because time heals a lot of wounds. Not all, but a lot of wounds. And I think Day might still hold some sort of feeling about the way things ended with them and the whole situation, but he seems to have moved past those feelings of hurt. At least right now, it appears that way. เดย์มีแฟนใหม่ยัง ผม I swear to God, if you say August, I am gonna flip this fucking table. ไม่ตอบงั้นพี่ถือว่าไม่มีนะ กลับบ้านได้แล้ว Come on, soundtrack. พี่ก็ยังไม่มีเหมือนกัน บอกไว้เฉยๆอะ เผื่อเดย์อยากจะรู้ Just so you know. Just dropping that little hint here. กลิ่นหอมฟุ้งไปถึงห้องนอนเลย วันนี้เชฟใหญ่ละมนเข้าครัว โออิชิฮันนี่เลมอนน้ำตาล 0% สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ โอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งไปถึงห้องนอนเลย วันนี้เชฟใหญ่ละมนเข้าครัวแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย แม่ไม่อยู่จ้า พายเจ้าภูมิใจไปฉีดวัคซีนน่ะ อ้าว แล้วใครทำอะพี่ พี่เอง Oop. Surprise! Knight just over there smiling like the เดย์นั่นนี่ devious little shipper he is. เมนูวันนี้นะครับทุกคนมีต้มยำทะเล ผัดเปรี้ยวหวานไข่เจียวโหระพา และของโปรดของเดย์นะครับ มัสมั่นไก่ครับ แก้วน้ำอยู่ขวามือช้อนซ่อมอยู่ที่เดิม ก็วันนี้เป็นข้าวขาวนะ รู้แล้ว ไอหมอก มึงดูแลดีขนาดเนี้ย กูไม่มีเงินเดือนให้นะเว้ย มันเผลอพี่ ปกติผมก็ทำอย่างนี้ตลอดปะ อ่ะ แล้วอย่างมัสมั่นไก่ของโปรดเดย์เขาเนี่ยเผลอด้วยปะ หรือว่ามือมันลั่น A little bit of both. Mind your business. Just eat it. กูว่ามึงอยู่กับพี่นายเยอะไปละ เกี่ยวอะไรกูเนี่ย แล้วพี่ผมมาที่นี่ได้ไง To make y'all breakfast. พี่มาทำธุระแถวเนี้ย แล้วก็มาเยี่ยมหลานด้วย จ้า แต่ว่าวันเนี้ยลูกกูไม่อยู่บ้านนะ Well, I didn't know that. ไอหมอกมาอยู่แป๊บเดียวอะแต่มันก็กลับแล้ว มันกลับเมื่อไหร่วะ ผมว่าจะบินคืนวันแต่งอะพี่ บินดึกๆอะ ไอเดย์ร้านเช่าสูตรอะโทรมาบอกกูแล้วนะ ว่าให้มึงเข้าไปเอาสูตรได้เลย ถ้ามึงใส่แล้วโอเคเนี่ย ก็เอากลับมาเลย แล้วเดี๋ยวพี่ฝากเพื่อนเจ้าสาวไปด้วยคนหนึ่งอยู่ดี จะได้เข้าไปพร้อมกันทีเดียวเลยไง ใครอะพี่ I wonder who your bridesmaid is. พี่เอง What a coincidence. Why? I'm surprised he's not the maid of honor. ไอหมอกมึงยิ้มอะไรวะ มึงด้วยเดย์ ไม่ดี They over here forgetting everybody can see his face when ดีใจอะไรขนาดนั้นวะไอหมอก มันก็ต้องดีเปล่าวะพี่ ผมอยู่ต่างประเทศต้องนานน่ะ หลงทางมาทำไง อีกอย่าง มีคนพาไปด้วยก็ดีปะ the Daddy, soundtrack okay. need to calm down. เดี๋ยวทำเพื่อนเจ้าสาวลำบากแย่เลยอะ ไม่ลำบากเลย พี่ว่าเพื่อนเจ้าสาวเขาอยากไปนะ เดี๋ยวก็ไปกับเขาดิ อีกอย่าง พี่ว่าเราสองคนไปด้วยกันได้นะ เดย์
I think so too, girl. You better stop rubbing your knee on my knee under this breakfast table. Mind your business over there, Knight. You drink your drink. This is grown folk business. Book said I'm only in town for 3 more days, so I'm a shoot my shot so hard. สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รบกวนลองก่อนเซ็นรับนะคะ ได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ของผมน่าจะตัวสีเขียวอะ โอเค I'm just gonna try it on right here. We're not gonna take you to like a fitting room, or maybe this is the fitting room. There's just a lot of clothes here for it. All right, maybe we're just trying on the jacket. Okay, that's fine. มาหาพี่ช่วย ไม่เป็นไรพี่ เอ้ยเดย์ พี่หมอกไม่เป็นไรผมใส่เองได้ เดย์ไม่ต้องตั้งกำแพงกับพี่สูงมากก็ได้หึเดย์ก็รู้ไม่ใช่หรอว่าพี่มีความสุข เวลาที่พี่ได้ดูแลเดย์ But I'll need to be taken care of. เลยถ้าเกิดคนอื่นไม่ได้ยินทำไง Let him hear. ทำไมหรอพี่ไม่เห็นเราสนใจเลย ตอนเราเป็นแฟนกันนะพี่พูดมากกว่านี้ ตอนนั้นก็ตอนนั้น ตอนนี้ก็ตอนนี้ พี่นี่ไหลไปเรื่อยเลยนะ That smile tell me you kind of like this nonsense I'm talking though. นี่ พี่หมอกทำอะไรอะพี่หมอก เดย์ตัวใหญ่ขึ้นไหมเนี่ยหึพี่ว่าเดย์ดูมีกล้ามขึ้นนะ Will you stop feeling me up in this suit shop, sir? I am a lady. ผมเล่นเวทอะ I'm a child of God. ด้วยนะไม่อยากจะอวด Pictures or it didn't happen. หมอกพี่หมอกพี่หมอก อย่างเงี้ยพี่ก็กอดไม่รอบแล้วดิหึ See, she ตัวล่างขนาด found. เนี้ย Girl, you better. ถ้าพี่กอดผมตอนเนี้ยผมต่อยพี่แน่ Yes, we are in public. Let's at least go to a fitting room or something. Like, my goodness. พี่รู้นะว่าคนเป็นแฟนเก่าทำอะไรได้บ้าง Are you sure? Because you tiptoeing real close to that line, baby. อย่าพูดอะไรแบบนี้เลย อีกไม่กี่วันเดี๋ยวพี่ก็กลับแล้ว This is true. But before I left, you said that we could do the long distance thing, so maybe we can make that work now. ฮัลโหลครับ อ๋อ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมไปเลย ได้ครับ ครับ ต้องไปแล้ว I have to go with you. ผมว่าใช้ได้นะ เอาจริงตอนที่ผมอยู่อเมริกา ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่กับพ่อป่า แต่ว่าผมว่าเชฟที่นี่โอเค เชฟละมนเข้ามาดูเมนูให้แล้วนะคะ เหลือแค่ว่ารสชาติต้องปรับอะไรไหม ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวแจ้งไปนะคะ ได้ค่ะ พี่นายรู้ป่ะ Okay, well, I'm glad Mama approves of y'all. ที่อเมริกานะ30 กว่าเหรียญนะพวกเนี้ย โอ้แพงจังวะ พูดไม่ได้หรอก ค่าของชีพที่นู่นมันแพงกว่าเราอะ คุณพอใจคะ ค่ะ ทีมตกแต่งพร้อมให้ดูสถานที่แล้วนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวกูฝากพวกมึง2 คนชิมอาหารโต๊ะจีนด้วยแล้วกัน อะไรที่ชอบไม่ชอบเนี่ย ก็จดไว้เลย นี่กูเพื่อนเจ้าบ่าวหรือเบวะ ใช้เก่งชิบหายเลย นะอย่าบ่น I'm not ordering you. I'm trying to get you laid, okay? I'm a good big brother. ผมว่าอาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะ โอเค งั้นพี่จะได้จดไว้ทุกอย่างเดย์อิ่มยัง อิ่มแล้ว ตัวอย่างชีสงานแต่งค่ะ เสิร์ฟเลยไหมคะ ได้ครับขอบคุณครับอาหารทุกอย่างเนี่ยโอเคหมดเลยนะครับ ก็เอาตามที่สั่งเลยครับ ได้เลยค่ะ นี่รบกวนเก็บเลยครับขอบคุณครับ God, I want some cake. Dieting is a bitch. เมนูนี้เนี่ย พี่เห็นแล้วนึกถึงวันนั้นเลยนะ ขนมหวานด่านบอส
ให้พี่ช่วยไหม ไม่เป็นไรพี่ ผมกินเองได้ คนเราก็ต้องมีพัฒนาการกันบ้างนะ He said, I've learned a lot while you're gone. I got a six-pack and I learned how to eat cake. ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าผ่านมาต้อง3 ปีแล้ว 3 years, 2 months, 4 weeks, 7 days, 6 days, ก็จริง 7 hours. เราเลิกกันมาตั้ง3 ปีแล้วนะพี่ ผ่านไปไวจัง วันนั้นเนี่ยพี่ไม่เคยเข้าใจเดย์เลย ว่าทำไมเดย์ถึงบอกเลิกพี่อะแต่พอเวลาผ่านไปอะพี่ก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว เดย์พูดถูกนะ พี่ผิดเองที่พี่สงสารเดย์ And I'm sorry. ผมดีใจนะพี่ ที่อย่างน้อยในวัน I'm นั้น glad y'all can discuss it today too. เราได้กลับมาคุย Honestly, เรื่อง I นี้ don't even need them to end up together. I'm just glad that we can have this moment. เอาจริงๆนะ ตอนนั้นพี่คิดได้อยู่อย่างเดียวว่ะ พี่แค่คิดว่าเดย์เนี่ยขาดพี่ไม่ได้ ต้องอยู่กับพี่ตลอด เราดูตอนนี้ดิ ชีวิตเดย์แม่งโคตรดีเลย ชีวิตพี่ก็โคตรดีเหมือนกันนั่นแหละ I love you so damn much. ขอบคุณนะ ที่วันนั้นเดย์บอกเลิกพี่อะเดย์ทำให้พี่โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย It didn't seem like it then, but it was for the best. เลิกดราม่าได้แล้ว ดูผมกินเค้กดีกว่า ผมกินเนี้ยบจนที่เห็นต้องอึ้งเลย ดูนะ ผมนี่ขั้นเทพแล้วนะพี่ เป็นไง You're still just as adorable as the day I met you. Oh, come on, ขอโทษ baseline. นะ Yes, ขอ thank โทษ you. อะไร Stop it. I'm sorry. For what? Shoves his fist in his mouth. ขอโทษสู้เรื่องเลย Yes, we like apologies. Oh, come on, soundtrack. I don't know when I'm doing my next cushion giveaway, but I gotta make a last Twilight themed cushion. I need these boys in my life. I need them on my wall. ความรู้สึกตอนนั้นน่ะ ก็เก็บไว้ตอนนั้นเถอะ นมเปรี้ยวซีดี ใหม่เมจิกเบอร์รี่ เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร มีปัญหาอะไรอ่ะ ก็หันหน้าคุยกันนะ พยายามปรับตัวเข้าหากัน ไม่พอใจอะไรอ่ะ ก็พูดออกมาเลยตรงๆว่าผู้ชายบางคนอ่ะ มันต้องด่ามันถึงจะรู้ตัว แม่ให้มาอวยพรไม่ใช่มาหลอกถามลูกตัวเอง รู้แล้วนะก็กำลังจะบอกว่าผู้ชายอ่ะไม่ได้เหมือนกันทุกคน แม่รู้นะ ว่าสิ่งที่พอใจเจอมาในอดีตอ่ะมันทำให้พอใจมองผู้ชายไม่ดี แม่เคยผ่านมาก่อน แม่รู้ว่ามันยากมากแค่ไหน Okay, good. This is what I was แต่ hoping. แม่ก็ดีใจนะ ที่พอใจอ่ะ
กล้าที่จะเปิดให้โอกาสใหม่ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง This is the choice I was hoping was going to happen with Mama and poor Jai dating night. I was hoping she would see something in her that she kind of felt some sort of kindred spirit with. ถ้ามันทำอะไรไม่ดีอ่ะบอกแม่ได้เลย Like, I know what it's like to be a single mother. I know what it's like to have a bad relationship. I know blah, blah, blah. And just see that in her versus like, oh, there's this girl who's trying to steal my son. I'm glad this is the alternative we got. And she looks so stunning. She always does, but like this is gorgeous. เรียกแม่ถูกแล้ว แม่มีลูกชายเยอะแล้ว อยากมีลูกสาวกับเขาบ้าง So I don't need no more man. ไหนมากอดทีสิ Y'all better stop. Y'all better give me this happy family moment. Stop it. Why y'all coming for my feelings like this? แม่ดีกอดพอใจอยู่บรรยากาศซึ้งมากเลย ผมได้ยินแล้วนะ พี่จะเล่าซ้ำทำไม เป็นเนได้ยินที่แม่บอกเลยปะว่าคนเราเนี่ยควรเปิดรับโอกาสให้ตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่ง พี่หมอพอได้แล้ว It's like, will you stop it? Calm down, Mulk. This is not our day. เนมภาพพี่ไนท์กับพอใจแต่งชุดไทย อันนี้ไหล่ชุดสูทพี่ไนท์เป็นแบบสกัดสีดำเหมือนมาเฟียเลยดักหน่อย Okay, Dad. I was sitting here wondering if Dad was going to make another final appearance in the series. เป็นไงงานถึงไหนแล้วเนี่ยพอดีไฟพ่อดีเลยโอ้ยคิดว่าพ่อจะไม่มาซะอีกมีพลาดได้ไงอะงานแต่งลูกทั้งคน แล้วนี่กินอะไรมาได้ยังพ่อยังเลยพอลงเครื่องพ่อก็รีบมาเลยกลัวไม่ทันงั้นกินก่อนครับสวัสดีนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทุกคนคงรู้จักเชฟละมนแม่ของผมอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่คงยังไม่มีใครรู้จักพ่อของผมเลย ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ ให้พ่อของผมขึ้นมาอวยพรในวันงานแต่งงานของผมสักหน่อยครับ So get your ass up here and wish me a happy marriage. And I don't need any sort of resolution between Mama and Daddy. Like, that would be nice, ideal fantasy world, but that doesn't always happen. I don't want to like rush an apology. ผมก็นึกในใจนะว่า ขออย่าให้โดนเรียกขึ้นมาอวยพรบนเวทีเลย แต่ก็เนาะทำไมเวลาแทงหวยถึงไม่แม่นแบบนี้ ในเมื่อลูกชายอยากให้ขึ้นมาอวยพรนะครับ ผมก็ต้องทำหน้าที่พ่อที่ดี จริงๆแล้วผมไม่ห่วงเขาเลยนะครับ เพราะว่าลูกชายผมคนนี้เขาเป็นผู้ชายที่ดีกว่าผมมากๆผมขอแค่ให้เขาเป็นสามีที่ดีกว่าผม เป็นพ่อที่ดีกว่าผม ในชีวิตมันมีทางแยกให้เลือกตลอด True. แต่ผมเชื่อว่าลูกชายผมเขาจะไม่เลือกทางที่ผิด Fingers crossed. Only time will tell. ค
ครับ จริงๆอีกคนหนึ่งที่ผมอยากให้ขึ้นมากล่าวกับเหล็กสักหน่อยคือน้องชายของผมเองครับ Moke. ไอเด Oh, okay. ขึ้นมา I was gonna say you were going heavy-handed with this if you bring Moke up here, but okay. เดย์เดี๋ยวแม่พาไป ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมพาไปเอง เห็นบอกว่ายังไม่ได้กินอะไรมาไม่ใช่หรอ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าผมตาบอด And it's all his fault. ชีวิตคนตาบอดเนี่ย ไม่ได้ง่ายเลย แล้วมันก็จะยิ่งยากไปกว่านี้ ถ้าไม่มีไนท์พี่ชายของผม พวกเราทะเลาะกันตั้งแต่เด็กจนโต ผมเคยบอกตัวเองอยู่บ่อยๆว่า อยากเป็นลูกคนเดียว ผมล้อเล่นครับ Most times. ต่อให้ผมทะเลาะกับมันมากแค่ไหนเนี่ย ผมก็อยากมีมันเป็นพี่ชายอยู่ดี ขอบคุณนะมึง ได้เมียแล้วก็อย่าลืมน้องชายคนนี้อะ ขอบคุณแทนน้องชายผมด้วย And now I would like Moke to speak. Aw, come on, little niece. เลยจะกลับโตเลยปะ พี่ดูให้หน่อย พ่อกับแม่ผมยังอยู่ที่โต๊ะป่ะ ยูไม่รู้ว่าคุยอะไรกันอยู่อ่ะ Conversation is good. งั้นอย่าเพิ่งกลับเลย อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง เวลาพี่จะพาผมไปไหนเนี่ย ให้จับแขนก็พอ โทษที Force of habit. พอดีพี่ไม่ทำอะไรแบบนี้นานอ่ะ มันเลยลืมไปหมดเลย ตลอดเวลาที่ผมกับพอใจคบกันแล้วก็รู้จักกัน พอใจเขาเป็นเหมือนเซฟโซนของผม Come on, safe เขา zone. พูดกับผมเสมอว่า ผมเองก็มีดีในแบบที่ผมเป็น และเขาก็ไม่เคยขอให้ผม เป็นอะไรมากกว่าที่ผมเป็นเลย ขอบคุณนะเธอ I'm so happy for them. Again, I've been shipping them together since the first time I saw them on screen. Episode 2 or 3, whatever that was. ก็ตั้งแต่ตั้งท้องภูมิใจ ก็บอกกับตัวเองว่า คงจะไม่รักใครอีก แต่พอเขาขอเป็นแฟน ก็บอกเขาไปว่ายังไม่พร้อมมีใคร แต่เขาก็บอกว่า เขาขอโอกาสครั้งที่ 2ได้ไหม ไม่ใช่ให้เขา She is so stunning. แต่เพื่อให้ตัวเองได้ลองเปิดใจรักใคร แล้วเขาก็ทำให้รู้ว่า เราทุกคน Like she's literally glowing. ควรได้รับโอกาสครั้งที่ 2ค่ะ โดยเฉพาะโอกาสครั้งที่ 2 ที่จะมอบให้ตัวเองได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งขอบคุณค่ะ I
กาสครั้งที่ 2มันดีเนาะ Yes, it is. ถ้าเลือกให้ถูกคนอะ Yes, it is. Mark just out here pouring it on every chance he gets. พอใจมันคงจะไม่มีความสุขมากขนาดเนี้ยถ้าไม่ยอมเปิดใจรับใครอีกรอบหนึ่ง She also opened up her heart to somebody new. So it's not exactly the same situation. ไปเต้นรำกับพี่ไหม I would. แค่คือเท่า The soundtrack. ฉันให้งงเงินไม่กล้าพบกันทุกวันกับสามชาแต่ยังไม่เคยจะบอกรักพี่เต้นเก่งขึ้นเยอะเลยนะ คนเราเนี่ยมันก็ต้องเตรียมตัวปะเพื่อจะได้มีโอกาสครั้งที่ 2เลย He's like, he ain't gonna let it go. ถ้าพี่พูดคำว่าโอกาสครั้งที่ 2แล้วได้เงินเนี่ย I'm saying. พี่รวยเละไปแล้วนะ Like, there has been more Moke getting a second chance in this episode than there has been hashtag product placements the entire series. เสียดายเนาะครั้งที่แล้วที่เต้นด้วยกันเนี่ยยังพอเห็นลางๆอยู่บ้าง ได้เห็นพี่ยังไงไหนเล่าดิ ตอนนั้นพี่เกรงจะตายมือนี่เปียกเหงื่อไปหมด เราได้รู้ปะว่าพี่รู้สึกไง Firm. ตอนนั้นหรือตอนนี้ Delicious. เสียดายนะถ้าเดย์ได้เห็นเนี่ยเดย์อาจจะรู้ก็ได้ว่าจะไม่ว่าตอนนั้นหรือตอนนี้พี่ก็ยังรู้สึกกับเดย์เหมือนเดิม I mean, girl, he could tell from how heavily you've been pouring it on this whole episode. You don't need to be able to see for that. Come on, soundtrack. Ah! Oh, it's beautiful. หมอก Then we have the gorgeous backlighting and just. ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะสุดท้ายพี่ก็ต้องบินกลับไปทำงานต่ออยู่ดี Yes, but I renewed my visa so I can fly back. ความรู้สึกตอนนั้นน่ะก็เก็บไว้ตอนนั้นเถอะ It's like, I'm gonna try every trick in my arsenal. พี่ขอโอกาสครั้งที่ 2ไม่ได้หรอ ผมขอโทษนะพี่ Gorgeous, yes, the backlighting, just. You gotta respect the decision. God. อ่ะเดย์ทำไมมานั่งคนเดียวล่ะลูก พี่หมอกล่ะ นี่แม่ไม่ได้คุยกับเขาเลยนะเนี่ย เขาไปแล้วแม่ พี่หมอกเขาไปแล้วอะ อ้าวแล้วนี่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แต่แม่ดูท่าทางหมอกเขายังไม่อยากไปเลยนะ แม่ เดย์ไม่เข้าใจเลยอะไม่ใช่ที่ผ่านมาเดย์ไม่มีความสุขนะ แต่เดย์จะรู้ได้ยังไงว่า ถ้าเดย์ให้โอกาสเขาแล้ว You don't. เขาจะไม่ทำแบบเดิมอีกอะ You don't. เดย์อยู่กับความรู้สึกแบบนี้ไปตลอดชีวิตไม่ไหวอะแม่ เดย์สับสนนะ But that could be true about anyone you potentially give your heart to, baby. เราไม่มีทางรู้อนาคตหรอกเดย์
ไม่ว่าจะตาดีหรือว่าตาบอด ความรักมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ แต่อยากเป็นคนปกติไม่ใช่หรอ นี่แหละ ความรักของคนปกติ เราไม่มีทางรู้หรอกลูกว่ามันจะออกหัวหรือว่าออกก้อยอะแต่เราก็ต้องเลือกที่จะเสี่ยงเพื่อที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าเด็กพร้อมจะเสี่ยงไหมล่ะ แม่กี่โมงแล้วอะ ตอนนี้3 ทุ่ม Thank ไปหม you อ4 ทุ่ม 40 Thank you ถ้าไปตอนนี้กูว่ายังทันนะ Thank you พี่ไนท์ เอาไง มึงจะไปไม่ไป เอาไงจะเดย์แป๊ดๆแบบเนี้ยไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ พี่พอใจ ไปสิ ไปก็รู้ดิ Okay, well hurry your ass up มา ฝากน้องด้วยนะ ได้แม่ ระวังนะ ไป Man, take off your heels. I love that they are spending their wedding night hooking up day. เฮ้ยโทรฝากน้องด้วย เฮ้ยหรือว่าโทรหาไอ้หมอกมาก่อนดีให้มันรอ โอ้อยู่เนี่ยมันยังไม่รับเลย เฮ้ยงั้นขึ้นร Of ถ course he doesn't, because we gotta make this moment even more cinematic. Moke picking up his phone would just make too much sense, make life too easy right now. โอเคนะ I love that they literally left their own wedding พี่ไม้ to help get their brother hooked เหร up. อ เธอนี่รีบสุดแล้ว เร็วกว่านี้ก็ห่อแล้วนะ ก็หนูกลัวไปไม่ทันได้หมอกอ่ะ เธอเดี๋ยวได้ถึงชาติหน้าก็ถึงสนามบินนะ เวอร์อะ พี่ไนท์กี่โมงแล้วอะ 3 ทุ่ม 50กูว่ายังทัน ทันอยู่แล้วไม่ต้องกังวลนั่นเอง But then we still gotta go through like not customs, but we still gotta go through like airport security and all this stuff. I'm assuming okay, he's still at like check-in, so they don't have to go too far then. คุณคะขอพาสปอร์ตเช็คอินด้วยค่ะ คุณคะ โทษครับ Also, baby, where's your phone? เรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่รู้อ่ะไปเถอะเฮ้ยจอดแป๊บเดียวครับพี่ I say, I don't think you can just leave your car here. So you got the whistle man out here blowing his whistle. Well, maybe one of you guys can stay with the car. But I do love this visual. Also, don't ruin your มี dress. ใครรู้ไหมว่าอยู่เกตไหนอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะ เยอะไปหมดเลยอ่ะ แล้วมันคืออันไหนวะ Ugh, you better do this panoramic เฮ้ยเธอ shot. รู้แล้ว Ugh. R16 เอางี้นะ เดี๋ยวเดินไปที่ประชาสัมพันธ์ แล้วเดี๋ยวเขาเอาเดย์ไปทางนู้นโอเคปะ โอเค ไปมึงทางนี้มอก พี่มอง If we don't see him, maybe we could just like hop a flight to Hawaii. พี่คะหนูฝากประกาศตามหาคนหายได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ พี่เราประกันขอเรื่องทางการเท่านั้นนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าหนูจริงจังนะคะ พี่ดูชุดหนูสิ คือหัวหนูอะมันขโมยซองงานแต่งจะไปอยู่กับเมียน้อยอ่ะ พี่หนูขอร้องอ่ะ พี่ดูชุดหนูดิ เนี่ย หนูจะไปตามตัวมันกลับมาชดใช้งั้นหนูขอร้องอ่ะ ช่วยหนูหน่อยนะคะ What do you mean you don't do announcements that there's a missing person? Like, what if there's a missing child? You're like, I'm sorry, we don't do that here, baby. ไอ้หมอกอยู่ไหนเนี่ยมึงน้องเขามารอมึงอยู่ได้มึงอยู่ไหนออกมา โอเคพอใจปะ เฮ้ยมึงนี่ไง พี่ขอเถอะเดี๋ยวพี่โดนไล่ออกนะคะ
I mean, understandable. ถึงแล้วขอโทษนะครับเที่ยวบิน TWL 731ออกไปยังครับ อ๋อ เครื่องออกจากเกตไปแล้วค่ะ เฮ้ยแล้วสามารถเช็คได้ไหมครับว่ามีคนตกเครื่องหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้มาขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับพี่ดูได้หน่อยนะครับ สักครู่นะคะ ได้ไหมครับ มีไหมพี่ I mean, he did technically check in. นี่นะคะ เช็คอีกทีนึงได้ไหมครับเผื่อมันจะตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยครับลองไล่ดูทีละคนก็ได้ครับ I mean, he had a flight home and he hopped on the flight home. It's how flights work. But again, we could unblock his number and send him a text or a phone call, or we are pretty wealthy. We could hop a flight to Hawaii and see him. เอาหน้าเดไม่เป็นไรเนาะ เฮ้ยเธอ ลืมของไว้ข้างบนอ่ะ ต้องขึ้นไปเอาไอเดมึงด้วยขึ้นไปด้วยกัน Is Milk already upstairs? Have you cultivated this whole plan? พาไปไหนเนี่ย นะ Was this whole run into the airport a เอาตร ruse? งนี้แหละ An unnecessary ruse? ไอ้ไนท์งานมันเลิกแล้วไม่ใช่หรอเดือดโรงแรมเขาเปิดเพลงไว้วะ งานเลิกแล้ว แต่พี่ขอให้เขาเปิดเพลงต่อเองอะ พี่หมอก โอ้ยเรียกซะดังเลยนี่ถ้าเดย์เข้ามาใกล้พี่อีกนิดนึงเนี่ยก็จะจูบพี่แล้วนะ So, bitch, don't you threaten me with a good time. So why couldn't you meet us at the airport? Why did we have to go through this whole คุณอ unnecessary? ดีตเจ้านายครับรบกวนช่วยเต้นนำกับผม I mean, it's a cute moment. จะได้ไหมครับ ได้สิ ผมเคยเล่าให้พี่ฟังแล้วใช่ไหม เวลาผมฝันเนี่ย ผมจะเห็นภาพทุกอย่างชัดมาก ชัดจนผมโกรธตัวเอง ที่ทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน You gotta come through with the smoke and the choreography. Come on. Give me this fantasy. Come on, prom. Better come through with this prom dance. ถ้านี่เป็นความฝันนะ ผมไม่อยากตื่นเลยว่ะ ก็เดย์ไม่ได้ฝันอยู่นี่ พี่ก็อยู่ตรงนี้จริง ก็ผมนึกว่าพี่ไปแล้วอะ ๆทำไมอยากให้พี่ไปอ่ะ ไม่อยากอะ แต่พูดโดยคนที่เพิ่งหักอกพี่เป็นครั้งที่ 2 เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยนะ คนเราก็อาจจะมีโอกาสครั้งที่สองที่ตัดสินใจผิดก็ได้พี่ Maybe. ใครจะไปรู้ นี่เดย์ไม่ให้พี่พูดคำนี้เองนะ เดย์พูดเองเฉย ก็ใช่ ผ
ผมไม่อยากให้พี่พูดแล้วอะแต่ผมจะเป็นคนพูดเอง Okay. So are you guys gonna do long distance, or is Moke just gonna put in his 2 weeks notice? อยากขอโอกาสครั้งที่2ให้กับตัวเองอะพี่กลับมาคบกับผมได้ไหม เราคิดว่าได้ไหมล่ะ No. Bye. It's like we did magic. พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่มีวันทำผิดแบบเดิมเป็นครั้งที่2อีกแล้วพี่จะไม่มีวัน Well, never say never. It's a very hard promise to make. You'll try. I promise I'll try to never hurt you again. ผมก็สัญญานะว่าผมจะไม่รักพี่น้อยลงไปกว่าเดิมเลย That's nice. Also, maybe promise I'll try. พี่ไม่เคยรักเลน้อยลงไปกว่าเดิมเลยนะ ผมรู้อยู่แล้ว But I guess I'll try not to love you less isn't quite as romantic, so okay. We'll let that one slide. What are the chances that the same person gets 2 eye donations? I mean, I guess they are rich and have ชีวิตที่อยู่ things เพื่อ at ดู their แลใครสักคน disposal. ให้ดีที่สุดเนี่ยมันโคตรมีความหมายเลย ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายก็แค่ฟัง Spotify ให้เพลงที่ใช่ไปหาคุณขอบคุณนะครับ Okay, so we gave him his vision back. Okay. Lord, we are jumping all over the timeline this final episode. My goodness.เดมองเห็นแล้วพี่เฮ้ยพี่ ผมมองเห็นแล้ว Okay. Okay. มองเห็นแล้วพี่ พี่ดีใจกับเดย์ด้วยนะครับ Everybody else in the room like, hey, I'm here ห too. น้าพี่ชัดๆสักที You can see me too. I'm here. สนใจแม่คุ้มดิ That's what I'm saying. ได้แต่แฟนเนี่ย ดีใจด้วยนะลูกนะครับ คิดถึงแม่นะ พอใจนะ พี่พอใจเราน้องภูมิใจอ่ะ อยู่บ้านอะเป็นไงตัวจริงพี่สวยไหม I've been telling you all damn series. Yes, you're fucking gorgeous. ภ
ผมอ่านหนังสือ Last Twilight นับครั้งไม่ถ้วนผมได้แต่จินตนาการตลอดว่าถ้ามีชีวิตปกติมีจะใช้ชีวิตยังไงตอนนั้นผมคิดไม่ออกหรอกชีวิตกลางมรสุมทำให้ผมลืมไปหมดแล้วลืมว่าชีวิตปกติของผมหน้าตาเป็นยังไงมีความสุขได้มากขนาดไหนตอนผมอ่าน Last Twilight จบครั้งแรกผมเหมือนคนหัวใจแตกสลายผมแทนตัวเองเป็นมีมาโดยตลอดถ้ามีหายไปผมก็ต้องหายไปด้วยจนสุดท้ายผมจึงได้รู้ว่าคนทุกคนล้วนแต่มีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองเราทุกคนเกิดมาเพื่อหาตอนจบในนิยายแบบที่เราอยากเป็นเท่านั้นผมโชคดีมากครับที่เปิดมาถึงหน้าที่แย่ที่สุดของนิยายของผมแล้วแต่ผมเชื่อว่ามันยังไม่จบและผมจะยังเปิดหน้าต่อไปพ่อแม่พี่ลุงนี่เดย์แฟนผมเองต่อไปนี้ไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วนะผมมีคนดูแลแล้วชีวิตที่อยู่เพื่อดูแลใครสักคนให้ดีที่สุดเนี่ยมันโคตรมีความหมายเลยเนาะไปก่อนนะเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่ Hi, wrong. ภูมิใจคนสวยอ่ะกินผักนะคะกินผักค่ะกินผักจะได้แข็งแรง She's precious. โอ้มานี่มาเดี๋ยวป๊ากินให้นะคะ อ้อนป๊าไปแล้วอ่ะป๊ากินแทน งั้นเดี๋ยวครั้งหน้าจะทำซุปผักขมให้หนูทานดีไหมคะ หนูชอบใช่ไหม ค่ะหนูชอบกินซุปผักขมอ้อนคุณย่าจังเลยนะคะ Look, if we can find a vegetable they like, we will stick to it. That's fine. And spinach is full of all kinds of nutrients. Yes. ผมว่าจะเอาทำเป็นเมนูใหม่ที่ร้านประจำเดือนนี้เดี๋ยวรบกวนทุกคนช่วยชิมด้วยนะ This month's menu where ที่ร้านคงรักตายแล้วมั้งเนี่ยคิดสูตรใหม่ให้ทุกเดือนแบบเนี้ย แน่นอน แม่ชิมให้พี่หมอกหน่อย the restaurant owner where ไหนชิมสิ ชิม อยากกินไหมคะ could use a little more salt, a little less garlic, but บอก it's ที่ร้าน cute. เขานะ ให้ขายแพงๆได้เลย แบบเนี้ยขายดีแน่นอน บอกเก่งไหมคะ ขอบคุณครับเชฟ เรียกแม่ก็ได้ She just throwing that sentence around to everybody this episode. I'ma call you mom too. I'm part of this family now. ลองชิมดู อร่อยมากเลยนะอ่ะ แม่ อาหมาหนูขอกินด้วย ไปไป ลองชิมมาชิมดูนะด้วยขอบคุณนะ มา คุณยายอยากกินอะไรครับ ไหนดูสิตักอีกสิ กินไม่ไปไหม เอาไหม กินไม่ไปไหม ไป
านผักด้วย ไปอีกคนในท้องด้วย Oh Lord, not you putting another bun in the oven, girl. Okay, y'all better go ahead. Oh, I mean, I guess there was a 3-year time skip, so.ไงสวยไหมล่ะ สวยดิ ตรงนี้เลย โอ้ย พี่ว่าแสงพระอาทิตย์ในเรื่อง Last Twilight เนี่ย หมายถึงอะไรอ่ะ พี่ว่าดวงตานะเดชคนเขียนเนี่ยเขามีลูกที่กำลังจะตาบอด ตอนจบลูกเขาตาบอดจริง ก็เลยแต่งตอนจบมาเป็นแบบนั้น ผมว่ามันคือความหวังมากกว่านะพี่ คนเราทุกคนเนี่ย ก็เหมือนมีนั่นแหละ อยู่เพื่อวิ่งไล่ตามความหวังในการมีชีวิตของตัวเอง เดชเริ่มเห็นแสงสว่างตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็ตั้งแต่พี่เข้ามาในชีวิตผมมั้ง เป็นคำบอกรักที่พอที่สุดเลยรู้ป่ะ ก็เป็นรางวัลไงอุตส่าห์พาผมขึ้นมาถึงที่นี่ บอกรักซะหน่อยจะเป็นไร ไม่ต้องมาเดชตอนแรกอะเดชเกลียดพี่จะตายเห็นได้ปะ โอ้โหทำอย่างกับว่าตอนแรกพี่ชอบผมมากงั้นอะ Truth. แกล้งผมสารพัดเลย นี่ชอบพี่ตอนไหน อยากรู้อะ ไม่อะ พี่บอกก่อนดิ พี่ชอบผมก่อนนะ เฮ้ย รู้ได้ไงพี่ชอบเดชก่อน อ่ะ แล้วตอนนั้นใครมาจูบผมก่อนนะแล้วเห็นใครที่ไหนบอกก็ไม่รู้ว่าคิดว่ายังสงสารอยู่อีกไหม หล่อตายอ่ะ You did say that. That did happen. แล้วไง เนี่ย หล่อปะล่ะ Handsome and a doctor. ไม่อ่ะ ไม่หล่อก็ได้ แต่รักเอาไว้ Wow. Like, okay, fine, you're gorgeous, I guess. รักเหมือนกัน เร็ว ชอบพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่อยากรู้อ่ะ เมื่อไหร่อ่ะ You were asleep on my floor. พอมองย้อนกลับไปนะ ผมก็ชอบพี่ขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นทุกวัน นี่ใช่ปะที่อยากได้ยิน It be that way sometimes. There's not always just this one magic moment. You just get to like someone more and more every day. เดย์เปลี่ยนชีวิตพี่มากเลยนะ Yeah, you did. เฮียโคตรเปลี่ยนชีวิตผมเหมือนกัน สวยเนาะ ครบทุกอย่างที่อยากเห็นแล้วใช่ไหม ยัง He said, let me see that เดี๋ยว dick. สุดท้าย Y'all better be adorable. เว้ยมันจะไม่มีแค่คืบอีกแล้วเดย์แล้วเนี่ย ก็จะไม่ใช่ภาพสุดท้ายที่เดย์จะเห็น You say that now, ที่จะอยู่ให้ but เดย์เห็นแบบนี้ตลอดไป there could be a secret plot twist where, oh, he goes blind again right now.
ผมก็รักพี่เหมือนกันพี่หมอก Yes, give me the montage with a beautiful soundtrack. Come on. I'm gonna make out on this mountain. Please don't fall off. Aww. Good job. Okay, well, we made it to the end of this journey, and what a beautiful, fantastically crafted series it was. It was all the way through so well directed, so well acted, so well shot. Like, I've sung praises time and time again. The soundtrack is incredible. The character building, the world building, and there's just so many amazing things about this series. And I loved where this episode took our characters. I have kind of mixed feelings about Day getting his sight back there at the end, which I'll touch on in a minute. But before we get there, I love just literally the first 3/4 of this, the first 3 parts were absolute just perfection for me as far as the character choices and things that were how the characters developed. And honestly, once we got to, I think even midway through like part 2, when Day and Mok were just, seeing each other again for the first time since breaking up at 3 years past, and just interacting with each other, I was sitting here thinking to myself, and I even said it at one point, that I don't even need them to end up together at the end of this series. I'm just so happy that the characters got to this point. I'm happy that, like, obviously I don't want to see people break up, and like I was sad last episode when they split and went their ways, but it was honestly for the best in the end for both of them. Mok got to go overseas and really start to hone his craft and just grow as a person and just mature so much. And Day really got to find out who he was without this constant, I won't say without this constant support system, but without someone there holding his hand the whole time. He really got to stand on his own 2 feet. He owns his own little bookshop, and it's beautiful. It's beautiful to see, even when he was having they were tasting the food for the wedding and whatnot. He was showcasing how much he's grown in just eating. Like, they were saying, "Oh, I remember the first time we had dessert. It was so messy." Blah blah blah. It's like, look, I've learned little tricks. And it's like he's learned to just become so self-sufficient, and it was beautiful just to see the growth that both of them had as people, and coming back together and meeting again as just grown ass men. Like, they were, I won't say they were little boys back when they first met, but they were definitely younger, a little bit more youthful, maybe a little bit more naive, blah blah blah. But they've had their time apart, they matured, they grew up, and they came back as men, and it was just so nice to see where their character arcs took them. And by the time we got to that point, even before, the wedding and, they were dancing together, all this kind of stuff, I was just sitting here thinking, when they were having the conversation during the food testing and Mok was apologizing for everything that he did, and, they just acknowledge that it's nice to have this conversation. It's nice that we can have this. And I'm like, yes, it is so nice that we can have this mature, honest, open dialogue. I pray for it every fucking series. But it was so beautiful to see that. And I'm like, you know what? I don't even need them to end up together at the end of this. I would love it. Don't get me wrong. I would love them to be together at the end of this, but I don't need it. And for a moment there, especially coming towards the end of part 3, when we were doing the whole
airport chase, this, that, and the other, I was like, maybe they won't end up together. And I'm fine with that because that's not always how it works out. And again, they've done such a great job of grounding this show in reality throughout the series. And I was thinking, okay, maybe it'll be kind of like a Gaisa Pellicula ending where they're the right people for each other, but it's just not the right time. And that's how life is sometimes. Sometimes you meet the right people at the wrong time, and that is fine. You don't want to force it. You don't want to try and make it something that it's just not going to be at the moment. So I thought maybe they were going to take us that route, especially with Day saying, no, I don't want to, or you're leaving, you should just go, let the past be in the past. And Mok just kind of accepted that. The whole way that sequence was shot, the intense backlighting and all of the camera work, it was gorgeous. And the slow motion just kind of letting go of the hands and Mok just accepting the reality of the situation, like, okay, I will go. He didn't cry, he didn't put up a fight or anything like that. He was just like, okay. He got in the car and he went off to the airport. And I was like, okay, maybe we're gonna go down that route where it's like, yes, obviously they love each other, obviously they care about each other, but it's just not the right time. It's not the right time. And I was fine with that. I was fine because we had already made our peace with each other. We had already cleared up all of the negative feelings and whatnot from the past. We've already apologized. We've cleared it all up. So I'm like, I'm fine if they don't end up together. Again, I would love them to because they're adorable. They're precious. I love them, but I don't need them to. And I'm just happy where the characters are right now. So if the series ended at the end of part 3 or midway through part 3, I would have been fine. Again, it would be a sad sort of, oh, left on that awful little cliffhanger. Oh, he didn't make it to the airport in time sort of thing. But like, if they didn't end up together, I'd be fine. It's perfectly fine. But they didn't end up together, and it was great. I have questions why we had to go through this whole airport song and dance thing just to end up back at the wedding. Like, maybe Mok had his phone off until he decided not to go on the flight. So obviously when they ran up to the lady, like, hey, can you check to see if anyone's missing from the flight? No one would really turn up missing because he did check in. He checked on the flight. He didn't go fly on the plane, but he did do the initial check-in. Granted, I feel like there would be another sort of like check-in once you're getting on the plane, like, hey, is so-and-so here, so-and-so. Like, I've been at airports waiting and I've heard people call, last call for a blah blah blah, your flight's about to take off, because they've already checked in but they're not at the gate. So maybe but maybe they don't take the person out of check-in if they miss that or whatever. But I don't know, whatever. So he checked in, so he would show up as already checked in and ready to go on the flight. So maybe his phone was off until he decided to leave, at which point they were already at the airport and all of those shenanigans took place. And then on their way home from the airport, maybe Mok called or texted or something. I don't know. I'm gonna suspend my disbelief for right now. But that whole exchange of situations right there, I'm like, that feels unnecessary. Mok could have just answered his phone and we could have just met at the airport and had this beautiful airport moment. But okay, fine. We'll bring him back to the wedding ceremony. I'm like, okay, still, it was a beautiful moment. We made up. We're happy together and love. I love poor Jai and Knight. Again, I've been shipping them together since the first time I saw them on screen. I think it was episode 2 or maybe episode 3, whichever episode it was, when Day was like, you're fired, get out of here, or whatever. And then poor Jai came to the house to bring him the slippers. And it was just, I don't even know if she interacted with Knight other than him answering the door or him being in the house. But like, they were standing by each other watching Day open the slippers or whatnot, and I was just like, I like this. And then as the series went on, there are a couple other times we'd put them in the same room. I'm like, I like this. I'm here for this. And then here we are at the end, culminating with this big, beautiful wedding between the two of them. And now they're going to be parents again. And I'm like, this is beautiful. I love them. I love them together. I love
I love how much of huge supporters there are for Day and Mok. They're out here trying hard. They're being the best wingman and wingwoman in the world. They're trying so hard to get these two together. Like, my God, like the fact that they left their own fucking wedding to chauffeur him to the airport and do all of this stuff. Like, they still had guests, okay? There were still guests at this wedding. Dancing was going on. Drinks were flowing. They're like, okay, we're gonna peace out. Y'all have fun. We got somewhere to be. Like, I love it. I love how committed they are to making that relationship work. Love. MVPs. We love them. So yeah, I'm happy that they did get this happy ending. I'm happy that Mom was accepting, because like I've said a couple episodes back, back when I was worried about how Mom was going to react to finding out Mok and Day were dating, I had similar concerns about how's Mom going to react to Night wanting to date poor Jai, because I wasn't sure where we were going with Mom's characterization, because we didn't get a whole lot of her at that particular point, or we didn't get a whole lot of emotional range from her at that point. So I wasn't sure if they were going to take her the direction of being sort of a stereotypical wealthy mother who sees these scoundrels as trying to infiltrate her family and, you know, just marrying her sons for their money and this, that, the other, and this pregnant girl with someone else's child is trying to steal my... Like, I didn't know if we were going to go that route, or if we were going to go the route of she sees something in poor Jai that she has lived through. She is seeing something there that she can relate to and would extend this sort of maternal olive branch. And that's what we saw there, you know, leading up to the wedding day when she was giving them her blessings, this, that, the other. It's like, okay, I'm so happy that this is the route we took, because I love women supporting women. We love to see it happen. But B, like, poor Jai has been through so much, and I'm so glad that her ex did not make another appearance. That was another thing I wasn't sure if that was going to take place throughout the series back when we first broke up with him and then she discovered that she was pregnant. I was like, oh, is he gonna come back and just start causing trouble for her and this baby? I'm glad he was not even a second thought in this series. Like, please, we don't need him. She's been through so much. She's been through so much, and it's hard. It's hard. I mean, children are hard in general. Being a single mom is hard, I imagine. I've never done it, obviously. But like, it's hard, and that's something that Day and Night's mom can relate to. It is difficult, and yes, she had whatever relationship with her ex-husband, but I'm glad that she could see something in poor Jai that she could relate to, and felt this sort of kindred spirit. It's like, hey, welcome into the family. Not judging her, not suspicious of her, this, that, the other, just welcome into the family with loving arms. I'm like, beautiful. I love this. I also love the fact that they did not tie up Mom and Dad's storyline with just like a bow. I'm like, okay, they're all happy now. I didn't need that. I don't need a magic BL band-aid that's just gonna fix everyone's problems in the final episode. I didn't need that. So I'm glad that they addressed the elephant in the room. Like, okay, yep, Night's getting married. Mom and Dad are here. Clearly, they have not spoken in some time, and they were cordial. They conversed, and that was it. That was it. It wasn't, and he, you know, obviously he gave that really rousing speech up there and wishing Night to be a better husband and a better father than he had been, this, that, the other. And you can see that reached something in Mama, but I'm still glad that it wasn't the case where it's like it reached something to her and she's like, I'm so sorry for everything. Let's make up and try again. I didn't need that. And I'm happy we didn't get that. They seemed to just, maybe they made peace with each other, maybe they didn't, but they were cordial at this wedding, and that's all we needed. They were cordial, and I'm good. I'm happy with that. So I love that sense of realism there. What else? Obviously, all the interactions we had with Night and Day throughout the first two parts were just precious and everything. Like, even though Day is blind,
that memory sense is still there. And he's like, you still smell the same. You're still using the same cologne that I gave you. The touch of your arm, the way I'm holding onto your arm, it feels too familiar. It's like those memories just, they don't go away. Well, I mean, they may go away eventually, but like when the love is still there, those memories linger on. So love those interactions. And then we had the whole Day getting his sight back thing there at the end. So like I said, I have mixed feelings about it, and I've talked about this throughout the series a number of times, where there's the part of me that wants that super, not really cheesy, but that super stereotypical BL happy ending where it's like, yes, give him his sight back, do this so we can have all these happy moments. Mainly I just want, they were taking all these pictures together and of things for him to see once he got his sight back, and I'm like, I'd like him to see the pictures, like more so than anything. I'm like, just wanted to see all those pictures he took. So that's my headcanon. I'm like, yes, give him his sight back so he can see these pictures. But there's the other part of me that said a number of times throughout this series, just like I don't need them to be together at the end of this series, I didn't need him to get his sight back at the end of the series. And I know there are a lot of people in my comment section who were on both sides of the fence, where it's like some of them want him to get his sight so he can have that happy ending. And I'm like, I get it. And others who are like, no, I would rather him stay blind, because this series has been so good at rooting itself in reality. And the reality of the situation for a lot of people who have lost their sight is they don't get it back. They don't always get an eye transplant. Or in his case, 2. Granted, he has a lot of money. His mother is rich. They have lots of money at their disposal, so money talks. So that may have some influence on why he's Granted, it took him 3 years to get this second eye transplant or second eye donation, but still, not everybody gets an eye donation. Not everybody gets 2 eye donations. Not everybody gets their vision back, and there's something powerful about the idea of him remaining blind and learning to live with that, learning to cope with that, getting the strength to stand on his own 2 feet. And that's what they were showing us throughout the first 3 parts. That's what it was. He has grown so much. And he has learned to stand on his own 2 feet. He has learned to not overcome his blindness, but he's learned to deal with the reality of the situation and show that life can go on, to show that, yes, it is difficult at times. There are challenges, but life does go on. And I thought that was such beautiful representation, such inspiring representation. Again, I am not blind, and I hope to not be, because I enjoy my vision. But I feel like that would be such an inspirational point to make in this series, and they were making it so beautifully. So then for him at the 11th hour, hey, we're magically giving you your sight back, and now everyone's all happy, yay! I was like, again, there's the part of me that loves it because I wanted him to be able to see, and I love the happy ending. But there's the other part of me I'm like, I feel like we're kind of undercutting the message we've been sending this entire series, that it's okay. Like, some people lose their vision, and sometimes you find the strength to move past that and live your life, and it is possible to live your life in spite of this. So I feel like it would have been a more powerful ending for me, or a more powerful message for him to not have gotten this magical second eye transplant and then suddenly be able to see. But I can see where a lot of people would like this ending. And I'm not saying I don't like this ending. I go back and forth with, do I want it to stay grounded in the realistic world that we've been grounded in this whole time, or do I want to just suspend my disbelief and throw caution to the wind and like, you know what, give me my fairy tale happy ending. So sometimes I want my fairy tale happy ending, sometimes I want me to stay down in reality. So again, I'm on the fence. I don't hate it. Again, the series has been fantastically handled. It's just,
felt a little we're tying up all the loose ends with a pretty bow BL cliche, when this series has done such a great job of avoiding a lot of these sort of magical BL cliches and subverting a lot of those expectations. So I like it, but also I would have been fine if he remained blind. I feel like we would have had a more powerful message to go out on. But they are together, they are happy, and yeah. So, like I said, it's been a beautiful series. It's been a beautiful journey. The soundtrack is incredible. GMMTV never seems to fail when it comes to giving me a fire soundtrack. The acting has been fantastic. I've loved seeing Mark just throughout all of last year, because like he's been just like taking on all of these various different roles, and he's just been flexing his acting skills. He was the best wingman ever in My School President. Then he had that, nice sort of side couple relationship in Moonlight Chicken. He had a very tumultuous / toxic, interesting relationship in Only Friends. And now he's got this beautiful, wholesome relationship with Poor Jai, but also what started out as this very complicated, emotionally driven relationship with Day. And he has just been acting his ass off this whole year. So I'm so happy to see his growth, and I can't wait to see what else he has in store for us. Dr. Jimmy, the only other thing I saw him in was Bad Buddy. And if y'all watch my reactions to Bad Buddy, y'all know how I felt about Y. Y is a dick. I'm sorry. Yes, we forgave him at the end, although he never apologized for shit. Whatever. I had feelings about Y. So it's nice to see Dr. Jimmy in another role where I'm not constantly screaming Y is a dick every couple episodes, every couple minutes. I loved seeing him in this. I think he did a fantastic job of playing this sort of rugged, scrappy bad boy with the heart of gold. I loved seeing his chemistry with C. This was my first time seeing him. I believe they've done a series together already, which I haven't seen, but this is my first time seeing C, and he has the most precious smile in the world. Every time that boy smiles, I melt. I saw pictures of him that were retweeted on Twitter of him just like smiling or looking at a camera or looking at a butterfly. I don't remember what I was looking at, and I just retweeted him like, that smile, I'm melting. Every time there's just something about a smile that it warms my heart. And again, I love to see the character development that he took us on from Day in the beginning, who was really, really jaded, which understandable. He just lost his sight, and he's adjusting, but really, really jaded, kind of angry at life and the world and his brother, and just to see where we've come, beautiful. Yeah, I love the speech that Mama gave to Day at the wedding there before they decided to run off to the airport, because I couldn't have said it better myself. It was the same thing I was sitting here thinking. Because he's like, I don't know if he's gonna do that again if I give him a second chance. And I'm like, well, baby, that's life, that's love. You don't know if anyone is going to do that if you give him a chance. That you just have to either shut yourself off from love completely, or take a chance and see what happens, because we don't know the future. We don't know the future. We don't know what the future holds, and we can't say whether or not this person is going to do these same actions. We can't say whether or not this person is going to have these same feelings 5 years down the road, 10 years down the road. We don't know. We just have to take a chance and hope that it works out. So I loved Mama's speech there, because again, it was just echoing my thoughts exactly in that moment. And yeah, it's a great series. Sad to see it end, but all good things must come to an end. And yeah, I guess this just leaves room for something else for me to react to. What is that something else? I don't know.
you'll just have to stay tuned and find out. But I hope you guys enjoyed this reaction and this journey we went on. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all of my shenanigans get posted. If there's anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I will see you guys in my next video. Love ya. Mwah. Stranded here, stranded here, stranded. Stranded here, stranded here, There was a time we had it all. The darkness took over, and we started to fall. Hey, the feelings I had for you, they never left. And now I'm standing here, surrounded, lost with no vision of how we used to be. Standing here, surrounded. Standing here, stranded. Ooh, yeah. I was drowning, suffocating. When you pulled me out for air, I was running through the fire in the mountains that I see. Can't breathe without you. It's hard to see without you. Can't breathe without you. No, I can't live. No, I can't live without you. It's hard to see without you. Can't breathe without you. Now we're together, there's nothing